dan bersin juga ada etikanya. Dan banyak orang yang salah langkah saat batuk dan bersin menggunakan telapak tangan. Tujuannya baik, tapi belum tentu benar. Karena kuman bisa pindah ke tangan tanpa kita sadari, melalui sentuhan dan juga saat kita bersalaman. Lalu, bagaimana etika batuk dan bersin yang benar? Berikut caranya. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu saat batuk dan bersin. Setelah itu, pastikan tisu dibuang ke tempat sampah. Lalu, cuci tangan menggunakan sabun. Atau cuci tangan menggunakan hand sanitizer. Dan pada saat kita batuk dan bersin, jangan lupa selalu gunakan masker agar orang sekeliling kita tidak tertular batuk dan pilek. Untuk itu, kita harus senantiasa memperhatikan etika saat batuk dan bersin. Dan kita juga harus selalu menjaga kebersihan lingkungan kita yang bisa dimulai dari diri kita sendiri. Semoga bermanfaat.